Haruru ana ngā pāpāringa o Te Whanganui-ā-Tara i te rā nei i te whakamānutanga ake o te whakataetae whutupōro tokowhitu, engari he mahi nui kei mua i te aroaro o te kapa o Aotearoa, i te mea kāre anō rātou kia toa i te kāinga nei mō te 3 tau. Kei a Edana Smith tēnei pūrongo. O i te ororo, i te ororo. Ko te Atua tō rātou piringa. Kia puta ai hoki te whai au ki te ao marama. He tikanga nā te toa o mua a Eric Rush i tīmata, te rongo pai mō te kanohi Māori kotahi o te kapa. It's exciting when they done the karakia, just amp me up to want to start and play every game on the field. Ahakoa ko ia te teina, he mārakerake te kite atu, he aha te take i tohua ia e Gordon Titchens. The try will be given. Got a call one day saying he wanted to come watch me play and then must have played good. Kua tau mai ngā kapa 16 o te ao ki Te Whanganui-ā-Tara, ko wai atu i a Fiji, ngā toa o tērā tau. Nā Hāmoa a Aotearoa i turaki i tērā tau kia puta atu rātou i te whakataetae. Nō reira ki te tūtaki anō rātou, he utu te whai a te hau kāinga. Yeah, obviously they're the team to beat, and obviously England and a lot of teams are really getting up this year. So I guess for us, we've got to soak up today and really use it for tomorrow. Ko Papua New Guinea te hoariri tuarua mō Aotearoa āpōpō. Me tūpato ka tika, he kaitākaro Ōpango o mua, he toto Māori hoki kei te ārahi i a rātou. The boys are really buzzing. To play New Zealand and the Wellington Sevens, I think a lot of international sides want to do that. We'll hopefully give them a good run. We'll see how we go. Hei te 3 karaka ka eke atu anō a Aotearoa ki te pae pakanga, me te tūmanako ka whai hua ngā inoi. Irina Smith, Te Karere.